balasannya umpama mumtaz itu dia kaya apa. Tapi yang tidak melakukan menyesalnya tambah fatal ya. Menyesalnya demi Allah mbak aku dibalekni jangan sebentar saja supaya saya tak ngapii ketika engkau kembalikan jangan sekejap saja. Tetapi kata Allah tidak akan pernah bisa. Kan sama-sama menyesal. Jadi kita hadir di sini nanti mungkin juga menyesal. Ya pokok enggak di CITW gitu kayak Pak Setiono lah. Sama sahabat Rasulullah yang bernama Sa'ban ya, yang setiap 5 waktu sholatnya nggak pernah di barisan, kecuali dia di barisan pertama, di shop pertama, di paling ujung kanan depan. Setiap 5 waktu sholat. Ya ini semuanya sudah paham ini kisah ini kan sudah familiar sekali. Itu menyesal. Ya awal dewi sedak masjid, wis masuk terus gak tahu nyesal lagi.